nao. Wandru wadungana, wandru waelewana. Leo namna hadjo shuka wandru wantsi ya made hatru. Mndru mavwa mana rwa waona. Mndru hama, par exemple, Msaidie. Djana ka opposant na Azali. Yarema Azali, leo Azali amrenga mndru za mwezi. Leo ndo mndru ulindo ya ankili nda mndru ilindao. Après leo wate ule udongo ishia. Ah, ula somo, ula dja, ula mndru indini. Imezini nda iyo tukonesa ka usomo, ka kusu produire mba hindru. Leo wandru udongo sha uvumbulwa ze bure. Ah, udjua sharia, sha shifanya shema, sha waswisha wandru. Au kalo katsamba 15 mwema, au tsamba Douglas North, au tsamba Emmanuel Barroux, au David Lucas, au tous ces économistes, par exemple, que je peux, nous vumbu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tsi mi pvanu ndo nisemba pvi situation politique, économique et financière ikao ngena mwa ntsi yahatru. Ko amdjibiya d'une manière très brève, vous en avez pia. Ko à un moment, on se demande très franchement, est-ce que ngasina cerveau, soit Komori? Ngasina maha 10, au maha 20, na 90 hudja. Komori kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi telefoni. Hale beso mwenje uka Bambaoni, swa Bambaoni kauna mwenje, madji yaka Bambaoni, swa Bambaoni kana mwenje, kana madji. Mais avec le temps, nous avons des difficiles. Plus il y a changé au président, plus la situation est réglée. En 90, hata pvaha, bese wa changement président matsanu, kapvatsi ndrongoo za changement, au contraire, yentsi ngenda no ya pire en pire. Ouais, évolue au banditisme, criminalité, prostitution, tout ça, ça va avec. Maintenant, ça va avec les crises. Tous les pays sous-développés, les pays malades, normalement, c'est ce que tu trouves, en fait. Normalement, harumwa ze études quantitatives et économiques, tous les pays malades, les indicateurs sont ça. Tu cherches pas loin, c'est pareil. Tu vas trouver quand même, c'est wangalie, tu penses qu'il y a une délinquance au niveau des jeunes, par exemple, il y a un taux de chômage qui est galopant. Tu vas trouver tous les mêmes indicateurs. Le problème, oui, vraiment, c'est avant tout, c'est l'islam. Hina islam, ngudjo zisiwa, izo kayao, hazifanya hamwe ardhi. Ngapvo hadisi ya Mtrume amba, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Mtrume harambia ka, hena mndru ndasi, hena mndru mwanadamu kongodjo ona ndrongoo mbi na zambe. Eka kana ushinda aina zizie rangu mhono. Eka shinda zio mhono na zambe. Eka shinda zambe na tambie roho. Sho djo tambia ze roho ndo ushashi wa imani. Mwenyezi Mungu hamwe Qur'ani harambia ka, كنتم خير أمة أخرجت للناس، hamwe Surat Al-Imran. Hamba si ndike reze umma pia zipvia duniani. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Hamba imana hindri ndo kana si uamrisha ndjema, ariharaza mbi, hadisi na si uamini Mwenyezi Mungu. Hauka ze umma zapvehwa duniani pia pvanu, zika uamini Mwenyezi Mungu, sha i différence yahatru nao ndo ka si uamrisha ndjema, ariharaza mbi. Izo nemba pvanu leo nionese ndo kana ngafanya appel ya prise de conscience déjà, wandru wangalie ze ndrongoo ka situation ngenda de pire en pire harumwa ntsi yahatru. Eze ntsi leo zilo na guerre, zila tsi ntsi za djana, wadja guerre ya namna yinu sha la maesha mayi. Maesha mayi, yo djana fikira mbi. Fikira mbi, zo enda hata wakati mwanadamu yula tsi roho. Ukeka mwanadamu katsuna hata perspective yo yenshi, wakati ike, yo kanyangu kwa rende na, yo kanyangu kayafi. Uka yo ona ka, e yabo unyesho nge mna ndrongoo hindri. Watsike égoïsme irenge wandru, leo ngapvo wandru waparo amani, handrabo. Kongo na dhwamana ngwahiba mali za daula ufanya twabia mbi na upara amani. Ndera Mwenyezi Mungu yarambia mwe Qur'an, أتأمرون الناس بالبر، hamwe Surat Al-Baqara, وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Voilà. Nguparo wandru ware Mungu, hau nguparo wandru nda mandrongoo ndjema, na wo ngufanyo nayi. Est-ce que nyinyi rangu nganya cerveau, est-ce que nganya akili? Aux années 90, pour faire rappel, wakaya ngapvo économiste ko pour Douglas North, yafanya, yadjibaze harumwa comment remédier les pays malades en difficulté économique. Après, aux années 90 vers 93, 94, wandru wafanyishiha ajustement structurel, mana wandru warenge eze indépendances aux années 60, 70, 80, 90, il y a eu des crises. Quand il y a eu chute de mur de Berlin, il y a eu des crises. Après, bon, les pays francophones, ils avaient tellement de problèmes que wadja wafanya ajustement structurel. Namna ikao, eze problèmes wakanazo, wakana déficit, wako zika galopant, déficit budgétaire. FMI waisi wahundra na solution par rapport neze problèmes izo. Wadja wandjia hamwa ajustement structurel. Eze ajustements izo zi continué hamwa eze pays francophones, mais à un moment, wadja mba yadja fanywa dévaluation monétaire. Namna ikao wafikiri ka ngwa dévaluer ze monnaie za eze pays francophones wa relancer croissance, ce qui n'a pas marché encore. Après, bon, on se dit avec le temps ka, e mana ze ndrongoo za tswena ndo kana bese zifanyisha na harumwa ze ntsi izo. Mais un économiste qui s'appelle Douglas North, yadja développer théorie économique za nyumeni. Yadja onesa ka, yadja fanya étude rétrospective harumwa ze ntsi izo izo. Yadja onesa ka non, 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 ze ntsi zinu kazenda nayi, uka ze méthodes zifanyisha nayi, mana ngapvo ze ntsi zakiri, ngapvo ntsi zatsukiri. Sha mbe problème yaka ya hindri, ndi ze sirikali. Eze ntsi zindji kazidjakana État. Il y avait une absence, il y avait une absence totale de l'État, kapvadjaka État. Après, e référence nakandza nifanye ndo kana ntsi ya made hatru, par exemple. Ha bahati ndjema au bahati mbi ngasina maha 20 na maha 30. Hata ze conditions minimales za mwanadamu yenshi kazitsi. Ntsi hatru kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Tsi pvoko il suffit utsimbe 20 mètres, ngodjo parisa madji. Ntsi hatru pvoko ye terre yo arable, toute e surface ya Komori yo arable, ça dit ka ulimi ngodjo vuna. On parle de crise alimentaire. Ntsi ya hatru pvoko o mwenje, kartsi wendji, namna ikao ngasina fleuve, ngasina djuwa, ngasina tout quoi. Kapvatsi mwenje. Entsi éducation nge ndo na ukantsi pvontsi avec le temps. Éducation ikantsi pvontsi, kartsina système éducatif lo solide. Kapvatsi ndrongoo zendao, kapvatsi lapitali, kapvatsi ndrongoo. Avenir ngiyo ndao, kapvatsi avenir. Leo lazima ndo rambu ka ze ntsi zila zinu na guerre, zila kazidja hina mnayo. Zila tabu za roho. Tabu za roho. Zo fisha mu. Neka mu ufu mwanadamu kari urenda nayi. Eka mwanadamu katsura urenda nayi, ikari hufa. Tsi nde namna inu, tsi namna lazima urende. Entsi yahatru ngiyo en situation de crise totale. Namna ikao leo, ezi ritambisha wontsi nde ma jeunes. Rika dakar rasta ma jeunes wendji raka dakar raka usoma. Wandru wendji wa choisi facilité. Namna ikao wende mwa université za mafitsi waka usoma. Watimizi, leo wende Komori kwatsina shwa katsuka dunge ndrabo. Wadunga ndrabo na hamba ndrabo na usutene ndrabo. Na ili wake wandru. Uka mwanadamu yasoma dji, amini uka yasoma katsina besoin d'aller mbele kuri kila mndru ngiya tulwa pvanu. Ngo amini izo yadjuwa, ngo amini izo yafanya, ngo djodunga eza lazimu. Sha ina mndru uloba na hamba ndrabo, yatunge ndrabo, yasutene ndrabo, wo mndru ko katsudji amini. Sha ina mndru una confiance en soi. Ina mndru ko ngo amini izo yafanya, ngo amini izo yarenda. Ina mndru ko hahundru maesha, hahundru msomo, avec son effort, katsina besoin d'aller mbele koti na zindru. Hau yenda mbele ndrabo à gauche à droite. Donc, mparo wa une prise de conscience, maintenant, situation vraiment ngiyo critique. Donc, ntsi ya made yahatru, ntsi pvoko, ilazima wandru wenshindo, lazima wandru wenshindo, ilazima wandru wenshindo amani ngasi washashi. Comment se fait-il ntsi yahatru nsho matabu? Leo, facile, facile, très facile, ho régler ntsi yahatru. Très facile. Tsidjo shinda nifanye défi harumwa 5 ans, ntsi yahatru djo changer. Défi ya 5 ans. Ntsi yahatru kaitsina besoin na ndrongoo zindji. Mwanadamu ptasi yangu, mwanadamu ya mlazimu adanya hundre mandru yale. Hundre mandru yale, kadjo ptasi hundre mandru yale, ya hundre, yakane mna maesha tsola, yadjuwe nde likoli, yadjuwe nde lapitali kange mwade. Yo nde yatsina hali ne mwanadamu. Hata même ze conditions minimales zo kazitsi. Nde namna inu hata ndi. Nde namna inu hata ndi. À un moment, il faut une prise de conscience générale. Wandru wale uka, zindrongoo zindji zikota mabaya harumwa zentsi. Problème ya leo tsena pvolo nyo Komori, kapvatsi mérite. Kapvatsi mérite. Ya uona, wadjuwa, uona, utsodjuwa, sha hena mndru ngudjuwa. Après, zindrongoo ngizo en pagaille gigantesque. Msadja, hadja, msadja, hadja. Kapvatsi hata. Leo shifanya we différence ya zentsi zenda usoni, zentsi zisonda usoni, de présence ya État. Hama ndizo Douglas North yazonesa. Mana, aux années 93, wakati wandru wadjafanya, 94, wadjafanya dévaluation monétaire, eze pays zatru z'effondre. Au-delà, voilà. Wandru wadja warambuwa ka, en fait, à travers les travaux de Douglas North, ka zentsi zatru kazidjakana système, il y avait pas la présence de l'État, ce qui a fait que zentsi zatru z'effondre. Entsi yahatru wa bahati mbi hata leo ngasina, rangu wakati rangu indépendance hata leo karitsina sirikali. Mana wandru wendji watrendo entsi yahatru, tsi wandru woko ngwa mérité. Leo hata zentsi, woko, on parle de technocratie, ntsi ya made zentsi zenda usoni, ntsi développée. Mais avant tout, il y a le chef d'État. Mana, en droit civil, le chef d'État, il est le premier et le dernier responsable. Ça veut dire, le premier mot lui revient, le dernier mot lui revient. Leo ntsi ya made zahatru. Utsona technocratie. Wandru wasoma djo wazi harumwa zentsi za mayo, walona ze capacités intellectuelles, mérite. Zo shinda wende se ndrongoo za kiza kweli. Wandru wadjo wazi harumwa zentsi za mayo. Rona madhwamana, watsona ze capacités. Qu'est-ce qu'on peut attendre? Catastrophe totale. Leo kartsushangaya, nge nde namna inu hata ndi. Nde namna inu hata ndi. Za bari leo rutsofanya shuwa za madhwamana walona ze capacités. Tsofanya shuwa za wandru wadjuwao. Bari we ngudjo amba we idaba, we yambe we ndjo holi ndjungi. On n'est pas là, ngasina besoin na wandru wadjo rapporter un projet pour le développement ya ntsi. Sha tsi ndo djambe ndrabo, hau wambe djau, wambe djau. Mwanadamu cerveau yahe ikili maele, ikili mhogo, she ula ankili, ula msomo. Par contre, mba ye ula maele na ndrovi na mhogo. Mba kamba ndrabo, kuna udjo ula maele na mhogo, urapvihe mhogo, urapvihe mbatse. Hau mtsuzi, udjo urapviha mhogo, wo hala. Cerveau mwanadamu kaidjaya, kido urapviha ulaba. Yo urapviha msomo, yo urapviha ndrongo zindza ankili. Yo kido ndza rangali madhwamana watrende ntsi yahatru ngwala hata pvanu. Il y a un défaut de capacité. Déjà, ngapvo e bon sens ya ubinadamu déjà. Yoka mwanadamu, même si kadjasoma, sha ngapvo intelligence. Hauka Mwenyezi Mungu hanambia humbu mwanadamu, hamnika ankili. Hamnika ankili. Ye ankili, yo mba ndo kuyo abstrait. Sha e mesure ya ye ankili à travers les actes. Siko mndru apoze, mndru kamba wina ankili, wo ili ndapva. Sha kapvatsi mndru aporo mesure ya ankili. Mana ndo dja créer l'école, il a un système de mesure, mais c'est pas fiable aussi. Après, l'école, ndo nandza rangalie ntsi yahatru, ngasi ya matabu. Il est temps, on doit se changer. On doit se djusa masuala, surtout si ma jeunes. Ye avenir yahatru nyo dahu. Ranso angalia uka pvanu, en fait, kapvatsi mndru djalekeze kasi ndasi. Après, leo ngapvo expression ya shiarabu yamba: إذا زل العالم زل بزلة العالم. Eka fundi arele, mafundi wanazioni warele. Donc, djusha mndru yadjambe eka, non, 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 non. Entsi inu pvanu tsi mpaka président, pvanu wandru pia ngwarendo nayi, mais c'est normal, wandru warende nayi. Mana, hamba eka yatrende harele, yapvo pia ngwadjo rele. Eka yatrende nge mwidzi, hata wadjo mndru ngwadjo ka mwidzi, wedzi. Kuna udjuwa ka uke chef d'État kutsi mwidzi, kusina twabia mbi, kwa ngwadjo dunga ngwadjo kana twabia mbi, no. Ngwadjo dunga ndawo nawo. Mndru na madji kwatsanganyana. Hauka wo wandru ma opposés, ils sont opposés. Mndru yuka mbali, madji yuka mbali. Kuna udjuwa kana twabia mbi, udunga na mndru tsina twabia mbi. Kuna udjuwa ka mlevi, udunga na mndru tsi walevi. Kamdru, udjuwa kana wandzani walevi. Sha kuna udjuwa udunga ndawo nawo. Kuna udjuwa ka mfiradji, udunga na mndru tsi wafiradji. Udjuwa kana na wandzani wafiradji, sha kuna udunga ndawo nawo. Wandru wadunga nawo, wandru wafanyana nawo. Wandru wadunga nawo, wandru waelewana nawo. Leo namna djo shuka lwantsi ya madi yahatru, mndru madhwamana rwawaona, mndru hama, par exemple, Msaidie. Djana ka opposant na Azali. Yarema Azali, leo Azali amrenge amrudjiza mwezi. Leo ndo mndru ulindwa, ankili ndayi mndru ayilindao. Après leo wate ule udongo ishiya. Ah, ula somo, ula dja, ula mndru indini. Imezini ndayi wadjo konisa ka usomo, ka kusu produire mba hindru. Leo wandru udongo isha uvumbula ze bure. Ah, udjua sharia, sha shifanya shema, sha waswilisha wandru. Hauka leo katsamba Kenzi, emwe, ma, au tsamba Douglas North, au tsamba Emmanuel Barrow, au David Lucas, au tous ces économistes, par exemple, que je peux, niwavumbuwe hata nilemwe pvanu. Wandru ko, en fait, ils ont fait des travaux pour apporter des solutions à des problèmes. We mndru amba udjua ufanya gari, watsuparo lekeza gari, unambe malaso, yapvo udjua ufanya gari dje. We mndru amba u médecin, watsuparo angalia mndru yapvona, yapvo docteur dje. Kanya wanu ngamtsuparo mapviho. Wale wana wanika suruha za simba, sudjua zila ndaho. Ni kondo wanu mndru andza mwatafiti, yani magobo vide. Tsina ngaridjo zamba. Magobo vide. Ukeka kona ndrongo djukaro no résultat harumwa entsi. Donc, mparo nyi ma jeunes, surtout si ma jeunes, ma génération surtout. Commencer à cogiter, à réfléchir. Wandru wanso réfléchir na neno. Wandru wanso angalie réalité, rihentsi égoïsme. Ukakale ngo tu be mapesa, au tomba pvahanu, haruka ne mbapvi mana, ukapvala ngona ndrongo hindri. Kwa taba iko nga u président Komori rangu, kusina ndrongo zaho rangu, we mndru hindri, ka u président Komori, mna ntsi minuscule bana dja. N'en parlons plus. Après leo wandru ngwa mwa bataille. Hena mndru adjo tulamba pvanu, tsuki, be iko ngwa mizo finance, ngona ndrongo hindri, mais qu'est-ce qui va changer? Kalo matha mi dhwari nge ministre de finance, ngami président sa. Qu'est-ce qui va changer? Sa uka mi dhwari. Andjo ka Abdou Abdallah. Mi dhwari, reka tsiva nkando, reka tsiva koti, reka tsiva t-shirt. Je reste le même personne. Lakini à un moment, on doit changer. On doit angalia namna ndo adji ya hwenda. Angalia namna ndo adji ya hwenda, ba, omodo tsi nda unu, omodo unu, kono ripvia pvanu katsi problème. Ngamdjo close hadisi yangu inu, hauonesa hadisi ya Omar yamba ka, yo hadisi ya Rasul yamba, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Hena mndru nge mtrundi, hena mndru ngudjo uzisiwa, hena mna yatrunda. Leo ngasina mentalité occidentale, pvoko ngarizi imiter-o, ya uona ndrongo mbi mndru azila ziara tsi shomana na mndru. Usilamu kwatsukubalia ndrongo hama ndizo. Usilamu ngo appeler hena mndru, yambe zembi, yazionao, watsina ura mndru. Ngapvo hadisi ya Rasul, swahaba enda ona mtrume amwambia, "أي الجهاد أفضل؟" Hamba idjihadi ndashi bo mtrume, ukusho shema duniani pvanu. Mtrume hamwambia, "كلمة عدل عند سلطان جائر." La bonne parole devant un tyran. Ndo wamba ze ndrongo za kweli devant dictateur, shingazidja ntsu amba yende mndru mhamvu. Leo wanadamu ngo wahara, ngamro yende. Hena mwanadamu ya كل نفس ذائقة الموت. Hena mwanadamu ngudjo ufa. Yapvo mwanadamu kadja lazima yake muhara hufa, ho kweli. Eka ngwambo kweli. Hauka hena mndru ngudjo hufa. Hambe za kweli, bahi kwazidjokana no. قولوا الحق ولو كان مرا. Hambe za kweli, bahi kwazidjokana nyongo. Hauka kweli, yo nde ndziya ya maendeleo kweli, yo nde ndziya hena ndrongoo ndjema tsuka yontsi. Hena pvanu pvalo ndrabo, wotsu isa ndrabo. Hena pvanu pvalo ukweli, wotsu isa ndro. Narifanye, ridjitsaha hamba kweli. Ngapvo hadisi ya Rasuli yamba ka إياكم, amba عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. Namdjilazimishe namba kweli, ba kweli, yo bala wandru, wenda hamwa ndrongoo ndjema, na ndrongoo ndjema, zo bala wandru, wenda mbepvoni. Amba وإياكم والكذب. Namdjipvukanishe namba ndrabo. فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Hauka ndrabo zo pveha mwa upotefu. وإن الفجور يهدي إلى النار. Na ndrabo zo pveha mndru hamwa omndro. Leo, subhanallah, wanadamu. Leo Kiki kweli ngena matso. Kiki juzi ya bala djeshi hadja Ikoni, hadja wawa Ikoni. En fait, juridiquement, ndo mana ndaye ministre de l'Intérieur, sha tsi mpaka yetsu ka ndaye, mana hata leo kapvafanywa enquête, kapvafanywa mahakama. Donc, no watoto wadja wamba ka, ngwatambia uka wa Ikoni waulawa. Wandru wa Ikoni, ngwatambia uka wa Ikoni wadeziwa, na djana wa Ikoni waulawa, wandru wa wao ndo wandzani wa wahu. Zinu ndrabo ndazi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu narihifadhi. Donc, mparo, si wa Komori, c'est prise de conscience, et leo kentsi kina changer pvatsi nasi. Donc, na RCI, hena mndru ili wasawa nasi, bese wandru wa RCI wandiso dji prononcer. Hamo omodo mwema wa entsi, inshallah, Mwenyezi Mungu djaanlia tawfik. Kamkwa wenzo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.